Bonchauvin jingkah pha. Jingkah pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho phatah eimusah u Pathen kathangvah in. Jan le noma kicholdo theilou jeh in akilhasam mama jengin. Conductor hon kalupna hung kaidoh tho le cha jo kahung khah nana ahin. Hinkho tuimei tabang hi kaga gel in Pathen in eiching uvin, chulai muna damlou kampi ho jong jan choldo khom talouva oxygen poimo a kapohdoh u hospital lang kalhut u jong aumin. Hinkho amantam dan le Pathen in eingailut uva nikho khat le ni tah sim thei eikoi pau amantam dan hi kageldoh in. Nilhah khat chun gollhang chapang khat ahung kipuiyin, taona kamanpi u le akile jengin hui nun ho tui ho chu athoh thei tapon. Alakin jong nungah khat ahoi selsel khat chu kakoma dingin anaonu hitente katin. Boi, ama hi uichape ahin, a-amchan hi damjou talou ding ahi, doctor langa putauvin katile. Adongmanu ana hi dan hi hung kah in, koi a hung kah le, o henu, kathoh lal dan dan chu kathi ding chanin damlou ding tam nu atin, ipi nahim boi katile, adongmanu kahi atin. Seilouna ding khat a chu kakisei kha dan. News a kavet le ama chu abei tan. Hinkho hi tuimei tabang tah hi kinong eibouvin, imacha cha eipon. Nikhat seh seh i hallelujah ti uva la itao thei uva idinkhom thei u jong hi aloupi. Chulai a gihte, chulai gih jiu hin, chulai ka in u hi tah natouna u kaginau ahin. Counseling room jong khu kaginau ahin. Chulai lumte chu tujan in kihambol tah jeh chu adamlou ho jong hi relax jou lou. Sun le mipi atao a counseling um teng le alupna ho hi kijildoh uva insunga ho tou jiu ahin. Jan a chu nilhum kei a natou noi lang la ong lou, chung lang la ong lou. Achu alal phat na chun ama chu ana gimsen, tujan oxygen apoimo phat in jan maman kapa uvin hospital langa agathahdoh uvin oxygen khaina thei ding atin. Hiti ho jan khu chun kagel in hinkho mantam dan le Pathen in tuimei tabang hinkho koi hi, o, jan khat seh seh jong amantam dan hi kagel dan. Jan khat seh seh imut chim jongle aloupi dan hi kidang kasah in. Tu puma hin tuni, jan khat seh seh imut chim jongle aloupi dan hi kidang kasah in. Tu puma hin tuni, March date 1 a pat na chu tuchan a hi jan baro pung 1, pung 2, pung 3 ti ngen hin kalum in, ajeh jong um deh pon, dam jong kadammo deh pouvin. Ahivang hin akimu tapon ahile, alha hung lhin teng le hiti hin itahsa hi achauvin akilhasam jin. Pathen ngailutna jal bouseh a kiding thei a, kisei thei a, Jesu jal a bou hi kiding thei hamham e ti kaseidoh nom e. Adang se hi akichai ahi jengin. Anop pon leiset hi kholjinna gam ahin. Hijongle tuni kho a insung mi hijat a Pathen kathangvah thei hi kagel. Pathen in athah in hinkho mantam dan eimusah in. Nangho jouse toh Pathen kathangvah khom kakipah mong mong e ti chu Pathen loupina chang hen lang. Tuni jong apa koma chun, ol in kichang nante, Thangchani ho counseling ahile, damlou itaopi le akilal jin kati le. Pathen eingailutnau, eivilna ho hi atamjo ahung thah ho hin ahenom jiuvin. Khat le ni in jong ahin seiuvin. Hichea, Pathen in eihung vilna ho, abul a pat na khat le ni point ho nahin sei u chun, sunu langa sopi ho phabep ahung uvin. Kana het phah lou, kana mu phah lou. Hicha nasei, nahin repeat nau, nahin sei kit na pa jeh uva chu kana het nau ahi ati atam in. Hijeh chun kei le evangelist pui kahung din teng le Pathen in napui nau hi atamjo hi kahin focus ji lhonin. Ajeh chu ilunga hi dimset kihaimil lou ahin. Chule nangho jouse taopehna jal in jong tuchung camp kache lhon chu. Gal a pat na camp kiche kha talou, Singngat Gambih, KCN camp a kaga che lhonin. Kakipah dan chu nei taopiu chu ka feel phauvin. Hibanga kilal a, hibanga kisol ta, kiding jou ta hile kilom a. Asun ajan chun kachim pouvin. Evangelist pu dindoh na chim pon, kei kadindoh na kachim pon, Pathen in eiumpiuvin. Gambih nute ho jong chu akipah thei dan u. Kipah tah le haltan kahung kikhen uvin, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei. Camp chena dinga jong kaboi khop seh uvin. Chinkholam ho loi ahung ding le, nangho anen ding nai tauvin, thilha ho ahiuvin, keiho hung tapouvinge ti jong ana umin. Gambih ho chun, amaho hunga nahung nom lou le hung da tan atipeh uvin. Chuchun keiho kache uvin. Ipi ham khat toh chun akilou tan hijongle, gospel chu iti ding mong chu ahi. Thingpel hi anom um pon, gospel, thingpel pon hi abai pon ahi. Counseling na khun lhagao step kasei ji lhonin, a six na khu cross put ahi. Jesun jong ipi khota cross aput sese ham kati chu. Athi dong le thi ban thi jing le kilom a. Thingtum chuti akikhaina ding akiput thei kit le chun. Ipi ahai e tai lhasetna i kah vangin Jesu thohna mal khat jong akithohdoh nai pon. Hichu i ngaito ten akichim thei pon ahi. Cross put chu bailou ahi. Hiche tahtah jeh chu Pathen thu chu lut kit ahi. Amen. Adouda lam lou le lut lou ding ahi. Jesu Christa leiya hunga, ahung pen dinga chu, ahung pen masanga chu adou ho chu kigusa mu tabou chu. Leng khat hung peng ding ahi, ati uva. Hichea chu vaihom thunei lekha them aching ho chu kigo uva. Hichea hung peng ding pa chu apen lhah masanga dou pan u ahitai. Apen jouvin jong ama hi Pathen ahipoi, Juda te ho pasal khat ahi bouve, Juda gollhang ahi bouve, atiuvin. Ajonan apenna khu miten jong thil kidang tampi abol a chun Beelzebul atiuve. Thil a lengpa min asah uve. Jesu chu Beelzebul akiti le, Chinkholam chu Koupru ho atiu chu asei tauvin te. Kho kasa pon e. Ka phone a chun eihet thempi na o ti leu pha ding ahin. Nadon lou diu ahi, nache lou diu ahi, ta kiga teng uva ta chu um jing ahin. Tuchung chun akisihna thu ahin sei, kei jong ka im pon e. Kikol chu ipi ki im ding ham, ahisa kihesa ahi. Kati in chu kaseipeh le akisih thei lheh uve. Thil jouse hi ahung kichai teng le kihe bep e. Tun jong Chinkholam tenin ajou asei in, gao asei in, nampi asuboi tai tia thu phalou sei a eigel u chun. Ahile kana sei ho chu khat beh chu afel um am kati. Tuna kakol sese chun hin seiyuvin kati chu na, media jong seiyuvin na, live jong seiyuvin na, YouTube jong sei tong ni pila nale im son u ham na. Kol kan bol ho beh chun, tarik hijat na jong ina kikol a ahin sei ahi nai ti beh chun sei tau, a im cha kheu. Adammo doi le kau kiman ho ajam mang tabang banga. Pathen lhagao in eina kolsah ho sese jong tuna hi silent u chu. Kanaopa jing jong khun aha seilou pi chu. Ipi ham tahsa kivaipohna, ipu ipa le ipi son u chonna hom kiu pa hi iboipi uva, lhagao thu pa hi lut theilou. Hiche jeh hi iboi u. Hangsan tah sei ding chu na. Kan kol u chu la, Langching a jong kakol a, bathroom sunga gollhang pa kap ta chu la. Vo Pakai, kapu te hon kasei mong mong ngai pouvin. Oi, nu Chinkholam, koima cha chan kathu ala poi, phone koi tange. Ajo jo na le kei kithat ding ahi ati chu la. Hiche dinmun a iphat na chu a phone chu bathroom sunga kam ni li mipi ho puidohna ding. Mipi ho kihoidohna ding ni li bou phat penge. Napu na behseh. Kei jong chu kaga sih nei thim a chu. Langching chu Khongsai kho ahi jeh chu. Idi ihi hi na kiseidoh ta ding le na. Haokip ham Vaiphei ham kahi chu kaha seilou mai thei. Khongsai kho ahi tah tah chun kalungthim asukha chu kati. He o he pa iti ngan amon jong ihung vil u. Achi gal masang jep hapta chu ihung vil u. Chongcha kaga kiom a kachate toh kaga kikhop uva. Kamaimo ging thei mong mong tapon nahet diu ahi tia kaga chiu le. Ata chu hon kasah diu ahi sum le pai ahi ati dan le vang chu an le tui sempi uva. Atute hon Langching chu kei nungsang a agel. Angai angailut thei. Khongsai ni mana nungsang ngai na dehset ve to. Khongsai ei pupu le henu le hepa dam nam ti khat jong kiching a chu. Ipi kijou ding ham na. Henu le hepa dam dam nam kiti teitei hi. Ta jo, ta. Adih e pa, adih e. Kathusei la pi lou. Ala lou chu. Hoitah tah mi thum ka contact hi ja. Anumeinu kanu lamnu jong a im mang. Gollhang pa vang chun, "He pu, he pu," tia akou jong kajou chu phone hi a-on. Kanu Chinkholam in phone ati le, "Hei ma, choi dat," ata sen vang chu phone a chu kija. Ahi chang chu kasopi mama hi. Ni li bou phat namtai koudoh loi in ajeh chu. Anei agou ho jong ahin, amaho jong. Na it behseh in phat kapeh e ti chu la. Amani imacha nei gel hijongle, Mary le Martha lainat jeh a chu Pathen in Lazarus akaitho chu la. Hiche chu um ahi. Lhagao ho chu kapohnat Langching te thi ding mama chu kagel le, ei kithi le kati chu. Kaga mitlha, kaga gel chu ka it thei tama ve, kalungset thei tama ve. Kalungset chu ka inkote chu, kalungset mong mong. Chua chu cha taona kaman uva, an ngol a jan khoa kakai. Ahile ni li ahung kichai tan, tujan hi last ahitai, ati tan. Hiche phat chun Doctor Hegin ahungin, Pastor Thangneo ahung a chun, koi khom kahe gam ten ahung uvin, insunga katou uvin, phone bol ding kakihom tauvin. Tujan pung 11, pung 8 lah a hi ahung thuphon u hi. Pung 11 le akimchat le light hung thi ding. Hiche light hung kitha chu Meitei te dinga sign hung hi ding ahi ti. Na kigot to tavam, na kisuh to tavam, anti diu, amon sign abol u, light hung thi ding ahi ti. Na hetna diu khat chu. Light hung thi thi chule, na galmi teu hi akigong tup tauve, nati nau. Pung 1 le pung 2 kikah a meithal hung ging ding. Koipin chun ahin suhging dam hijongle, kana pa ging ding ahitai ti chu. Volunteer hang gasuging hen, eimin suging, amon suging le ging ding ahitai. Pung 1 le pung 2 kikah. Hiche hin tuhin, nu nao chapang ho chu phone bol uvin lang, lei langa agari in hung kijot u hen, imacha ti ponte lei aga ti kit chu. Lei umna lang hung kijot doh hen lang, agari ho neigo ho toh, nu nao chapang ho chu lei langa hung kijot doh tauvin tiuvin, pung 11 makhai kah chun hung kijot doh uvin tin. Ken vantil ho lei a koi ing kating kangasah ding. Hilai chu hung doh diu ahi ti chu. Hiche phat na chu chance khat aum phat na chu Doctor Hegin jong kap jeng ta chu. Phone abol ta chu. Ahet het chu phone, ken jong ka phone, oi apu John jong aphone. Ahipoi, hung kijot doh tauvin hoi chong gari in kimai uvin lang, lei langa chun hung doh tang u tile. Thingnoi mi ho, Meitei ho adimset tauve. Dim u jongle namu pouvin te hung kijot doh uvin e kati. Ajo jona chun lamkai ho chun, Chinkholam hin eitha gam got u ham ati uve ti chu. Gal eipatsah got u. Eiho hi thagam ding eigot u ham tia lamkai ho chun lunggel anei man u. Ken huhdohna ding kasei, amaho chun lungthim a kibol a eikithat got u ham ati. Inam ho ahoilouna chu peace dinga kikou jiuva, ikitha ji jiuva khu na. Hiche mind chu um ahi chu. Min Pathen in huhdoh inge, puidoh inge tia chu itha got u ahibouve. Gal napan doh got e, Chinkholam na phone kikoi in tia in sen. Gal pan got nahi tiu chu kei chu gal bol a ingansei kit u. Gal napan doh got e na phone koi in tia in sen u chu. Kalungthim chu ana lheh tan. Kangau le katao. Doctor Hegin o tata chu kakao le. Pung 11 makhai chan a light chu hung thi tauve. Henu light athi tai tia phone ahin bol chan u. Kigutup tauvin kati le. Duty post langa ho jong eimu uve. Thal ahung gin a chu phone kabol pau seh seh chu kaha ahi. Koiman akakap ding, agano ding a agel talou. Hichea chun chomkhat jouvin, chuti hao katao le pung 1 jouvin thal ahung ging tan. Hichea chun call chu ka phone chu am lah lah jing. Heu lam, henu lam, taona in manpi vo, kakholang uva thal ging tai ta, hallelujah kati chu. Ka jangse lou pi chu hallelujah kati chu. Pathen in athutep chu abol lou le ajou ahi ti chu. Katahsan lou ding chu ken jong. Eingansei a eiseisah chu aguilhun lou le jou ahi chu. Hichea chun kalainatna jong um behseh tapon. Iti tong le ahuitup diu ahitan ahivanga kataonau. Pathen in la lou nei le gou mang jongle mihing vang khatcha naphal lou ding kati uva kakao. Mihing khatcha naphal lou ding hi galmite khut a nathisah lou ding kati uva katao. Ipi hung ti tam. Apotdoh ding u, jinga akitoldoh ding u ahile, tujan pung 6 dan a hi thuphon hung um kit ta. Napu nabehseh, na-it behseh hon in, Langching te chu itobang design in puidoh leng nanop ma man ti. Inop nop kidong thei chu na chulai a chu, o, kati jat dan dan chu, kei akoma chu kaboh khum a. Nisa sat toh, agilkel adangchah diu toh, iti puidoh, Pathen, meijun kati chu na. Meijun avat pa khun op khum in lang achung uva jong vantil ho koipeh in lang, meijun a chun khu in lang, galmite namu lou ding, mei avatsatna chun puidoh in kati. Henge, hita chu, chi bou seh a chu kasei. Langching te apuidoh ding design jong chu Pathen koma kathum. Tunai hung lou chu amaho hi. Kikhom uva haosapu lamkaina khu hilai mun hi adeh u. Hijongle kei vang kamitlhi lonna chu Pathen in khu khat la donbut thotho. Khat le ni chu ahung nauve kakipah e. U le nao khat le ni chu kamu nan hijongle. Hiche thu hi thutah thudih hin amu le akipa thu asei u ngai. Khatcha nadonbut. Ajing athai chun, amna, ajingkah chun hiche thu chu ahung lhung tan ahile. Ahile Langching te bitken ahung kipuidoh e ti thu chilai a kasei chun nungah chapang ni ahung lhonin video ahin choi lhonin. Heni, nataona le nikhat nia lai live a nasei chu kaja lhonin. Nang jeng jong namu mong mong a na proof ding Pathen nathangvah ding deina hung kai ve tin. Nungah chapang nin video ahin choi lhonin. Kavet na hile meijun a chu lai ta. Meijun kai intin, thim intin, jacket kakiah uvin, pon kakisil uvin, kakithing uve adap dan ati chu. Boi lou ta, adap me atiu chu, April May lai ta chu. Adap min cha chun, avat kah chun, kahung kijot uve ati, ipi asei tam, Langching te ahung kijot doh tauvin, galmi ten akap kap jeng uvin khat cha cha kap kha pouve, mi khat in chilai a testimony ahung sei ding ahi, ati kit ta chu. Akijot lai tauva chu langa thuphon um kit chu. Itobanga Pathen chun ingailut u tam ga agel ta diuve. Kasopi Langching te hi lhagao mi tam u chu thilpha bol jong hat u ahi. Pathen jong ahet u ahi amaho hi. Hia chu Pathen in aumpi tau chu, aumpi nau chu. Nungah chapang ten in video ahin choi chu kidang kasa momo. Kalungmin a kadei chan a kana thum tobanga chu um chu. Jacket akeu adap me atiu chu meijun akai in adap min. Kakithing uvin. Ahile hun chunga chun meilom khat aum dan in cheva chun, asi tobang tampi tah potdoh louvin i umpi khuva akei uve ti. Hallelujah. Tunai chu chu isei khom uva Pathen ithangvah diu hitalou ham. Ipi dinga chu Koupuru iti tiu ham kati chu. Koupuru pumpan in ipanpi hih ve tau. Pathen eipuidoh nau, eipanpi nau. Seilep thei eipui kati chu. Kakipah dan cheva chun, naote ni ahung nia jou chun, testimony sei thei ding chu Pathen koma koi pen ham ti chu katao u ahile, upa khat in ahung sei tan ahi. Ahi chepa jinu chun agari in kitol na hung doh tan ta kakou khuva akei a, thu aman ham mo gari jouse u kalha. Ahi chun ache thu testimony sei te nupa chu jan khoa ka phone. Kahung in an kamu chu kei chu kathi tam tin kalhu in. Thao hi chu kanu lampa chu. Lai ni jong aseina chu la. Kalhu nai le, kakinung hi kile, kakimai le kathi hi ati chu. Hata chu kahung kipatdoh kit in, kahung kit in Pathen vang aum mong mong e ti chu aman testimony ahung sei. Ahi chu suhtoh tabanga doi a kamu la, meichang jouse kabeng koi in kabe doh pi ve, kipa thu asei diu ahi ati chu la. Amaho chi man hoi man hitalou chu, ahon changa kijona chu va min i kah ma, khatcha kithi lou kiti chu, Pathen lhagao in aumpi lou le kon aumpi dam kati. Ahi chang kijot doh jouvin, theng pat na keiho koma sei chu ipi ham tile. Nute khat, iti ding ham ta na lunggim gim na chu. Tuhin gamla a thingphung noiya thingna ho anen aumin, ni thum jou ta chu, Langching a dalhah u ni thum jou, ahing nalai. Koiman amu pouvin ahing nalai. Hapta khat jou ni nga, ni get ni ko jou a chu, hung a chu, ahi chinu jong chu athi tai, ati. Ta ka umpi nu, chapang nu, anu chu. Ka umpi nu chapang nu hin, helnu ta hoi kati le, tujan a chu na, ama hi aboi thim ahin. Kanun pahcha an choi in tin, lhingnei lam hung tan chi tate, tia nangin kei ni tua, kanu achangseh achi tai, ati chu. Chuti ka, aboi thim ahi vang a chu, ama bouseh chan. Kaseipi nai pouvin tuchan in. Aman tuchan a nu hi adam a gel ahi. Kanun pahcha an choi in hung kouve ti ti jing jing. Tuchan a hin nanu um tapoi ti chu ken kahetsah pouvin. Nanu adam in nomtah na me na ngailou ding ti ho chu kaseipeh jiuvin. Hiche chu ama bouseh chu lai mun a chun hiti hin, mei la mei atiuvin la chun, ahi ti chun aleh alut uve ati. Ahivangin, ipi ham apuma kachai lou tabang hoilam khat na chu alungchum hile kilom khat na sen, aga kihol la kihol thei tapon. Hiti chan nasan chu Pathen in eiseipeh u chu. Eingailut dan dan u chu. Seilap thei hilou dan dan chu. Ahivang tuni chan in namu hi kidoi naipon. Ipi kisei vang koima chan apom thei. Kagel ji phat le kalungthim ana jin. Tahsa mi hinan kapu jou pon. Pathen eipui dan ho hi. Itin kisei u na kisei chai tapon. Hibang lom lom a eingailu Pathen in eihe loupi behseh. Hiti behseh in koima chan nam jong pui intin houpi intin umpi ponte kati e. Hiche chu isei le Pathen chu sih nei lang nei nei toh kilouvin. Pathen in, Pathen khut a hin gamna jong aumin, hinna jong aumin, thina jong aumin, hinna jong aumin, chun abona kop mai ta. Ei lunggel tibep chu khat agel lou jeh chun ama thutep chu guilhung ding ahi. Achu tuni chan hin kangaito na hile ken jong kachanga kam ting jong la kagel jin. Amun amun a nan toh an vaihop dan, an thupeh dan ho kagel doh. Abonchan kidang tah in lamkai jouse an kou jong hin. Kasei ta, asei in. Hiche nagam uva alenpen pa nangho dinga nalamkai pau chu. Ama hin lhagao mitlhi anei in, nam hi Pathen thua puijang ding ti hi ama lunggel ahin. Hichun nanam lamkai pau chu phone nabol ding, nahoupi ding ahin ti. Akei chun gangtah jong chu kigeldoh lou. Aumdan chu hepa ana hi dan ahin. Ahile hepa ga phone a ga houpi ding chu kei dinga chu namam kin ahin ho. Kol jong kikol ngam lou, mu jong kimu kha lou. Khatvei seh seh ka kimu. Hiche chu kagel le hah kasa in. Ipi dinga nahuphur ham in ti. Ipi dinga nakicha nahuphur ham. Kol bol in lang hung tan ti nang kouvin gamdang a um e ati chu. Keini na um gam am jong kahet lou. Ipi jeh ham itile, Joseph chun alhoh phatna chan agam ahi banga chu, aman apohna gam kavenbitpi ding ahi kouvin e, mitlhi anei e. Hiche phatna chu ngamdanga number jong chu kahol uva, kaga kol chu kakiphat lam dan dan, kagel sanga hepa chu ana pha chu. Hiche chun kol kahin bol tan, ka hepa nahung ding ahitai, Pathen in nakouve kati chun. Midang khat hile, Chinkholam in ilhep got ham ta, khongai nalai ding chu. Hung jong hung lou mai thei chu. Pathen hemi a chu Pathen aw chu ahet thei chu. Pathen helou ho chun Pathen aw chu ahet thei lou. Hepa Pakai in nahoupi nom e hung loi in katin chu ahin. Talent ana hom tan, hepa chu ahung lhung naipon. Ama ding talent gift chu kei eipeh ta. Nakhut na nakoi ding, ahung lhun teng le ama khut mong mong a chu napeh ding ahi atin. Akidan dan hi chu jong khu ta, iga sana khu, songtum khat in kikoi peh ta, kiti tabang a khu, hichu khu ki feel e. Hiche gift apeh a chu. Kakhoi ta khu, tam khat na khu, hi tabang, gi tabang kasei thei lou ta chu, kalah chu. Acha chu hepa ahung lhun na ding chu gam laga foreign a um jeh chun agamla in ahah in. Katot jin, hibanga chu hung gei le kapao kapeh ding tam ti jong chu kalung a um e. A gift chu nasa val, hoi val chu. In neipu ham evangelist pum kha chu kipe hen lang le ama chang lou ding ta. Ahivang Pathen in apoh thei lou ding, achan thei lou ding, ahet ho chu apeh kit lou. Chan ahop nin jong insunga nam lamkai ho tampi akitung uvin. Sasang Vaiphei ati pa chu achal pang a, adeh aval thim khu le na luchang tah a kon. Natahsan am, natahsan lou ham ta an doh chu nal kasan la hung kithoudoh a dang a chu apeh jing. Sasang chu ding jang kia luchang tah a kon da vel vel ta chun kalungset dan. Henge atia chu apeh bep chu. Nachihna nakisong val in nahekhen thei poi. Nang chihna chu imacha ahipoi. Nachihnan vai nahom gon hom thei pon nati. Ken kapanpi lou le ding thei pon nati. Chacha mang chung kigel lhagang chala. Henge ti phat chu apeh. Kei hin mi khat hi kapeh sah nom. Koi ham tile kalungset pen khat chu, kamel het pen chu ka u Thahpi hi chu. U Thahpi chu, i u te ja chu kilungset Moreh langa che le mona, kiche mong ta kilungset achanu jong eikoma um ji. Ahi chu min tibukim lou ho ngailut dan dan chu vohnou, thinglhang vohnou akou a, athotna. Hiche va chu thinglhang voh chana nekha hi ve ti va tibukim lou sese hi eithapi u chu. Ahi chu chapang ho hin josah uva. Tukum kum ei ko nang che Pu Thahpin vohcha eithapi kit leu kati behseh ati. Apu Thahpi tha chu adu chu. Ahi cha chu kei jong chun kalunga kangailut behseh a chu thuphon chu kakai jeh a ka u Thahpi chu gift pe le ta kakai lele vanga dalhah lele. Kalunghan nan nan chu adalhah chom chom chu ape. Kan kai phei jeh a ka control thin jeh a u Thahpi kom lai ta chu akhut chu kalah ji vanga lahdoh. Thanglal jong gift pe hen ta, kakhut chu kalah, Thanglal kom koma kasot lele vanga pe mong mong lou chu. Lunghang e tu chana. Pastor Thangneo na pi san kei ni pi sa he ati. Ami a Thangneo na kilo ro mong mong chu. Fel mong mong. He pa ni pi tang o ati jamin. Hallelujah amen seven time chung lang pe asap ji. Ata Thanglal hallelujah la sam lou i la sam lou ama ta be bona. Chuti pot tho tho koma hallelujah lhom hi chu. Ka pi sa ko vang a Thanglal jong pi mong mong lou. Nam lamkai ho la che hao tha pi chu pi hen lang. Powerful khat hin pi hen lang. Ama che piang khat ila ka tu ka deisah hi chu. Ahivang chun Pathen thilgon le mihing thilgon akibang pon. Akibang nai sai pon hi. Hiche jouva chomkhat jouvin Moreh gam langa thilsoh hung um ahin ipi asei tan. Thuphon hung um tan. Nam lamkai ho lah a na ngailutna na khohsah pa chu ahinkho bei dingin aum tai ti. Pakai hithei ponte katin khat veng lan kasei tan. Nampi koma taona kan thum tai jing kan chilai a. U Thahpi a dingin nampin taona mang u ta katin, taona point kan pe tan. Thuphon vang chu kasei doh pon. Taopi in ati. Nampi masanga jong kaphong e kei jong katao tan le ipi asei em jingkah a chun. Neocha khat akivanin ahinkho kahuhdoh peh tai. Ahinkho kahuhdoh peh, nataonau kasangin, ama hinkho chu kahuhdoh peh tan. Ahivangin, ama hin, ati ta chu. Nakithopi a nang toh Pathen natohkhom ding chu aman agel thei poi, nommo se iti. Tuna kavet le tampi ahung vang uva ama hi hung lou hi chu. Hung lou chu kidang kasah dan. Hiche akisuhkhah ding ahi jing nikho le, hitabanga ahet lou kama hi ahinkho atia ahin phon jouva, nampin taona iman jouva chu hiche thil chu soh ahi. Asoh jouva thuphon aum kit chun kahuhdoh peh tai, athi tapoi tina vang. Tuchan a thusim kahepon. Hoilai a huhdoh a thi go ham, hing ham jong kahepon. Aman vang hente. Kathi khel in kathi khel poi ti chu aman ahet teitei ding. Kakihou hon lou jeng kin vang kahe tapon. Hichan a chu ingailut ho jong chu, mitlhi pumai taopi ho jong chu Pathen eidonbut u chu. Pathen kathangvah dan. Pathen kathangvah chu. Atah tah soh ham pa. Atah tah, akap bu. Mi le lang ho chun. Oh my God. Chun ana lam sa bai chi pa bai ya ta army pa hen. Lu lam pa na dar sa ma te lang an pu. Oh, Pathen. Hallelujah. Ka upa jen Pathen thangvah um hen. Thilsoh ding ho chu chilai a kapon ana gift kapeh sah ngut ngut jing kangailut chu ahet jeh a Pathen chu chu hung seipeh. Ama jong ka phone pon, dong jong ka dong pon, hou jong ka kihou hon pon. Ahivang hepan ana he. Ama kikapna dinga chu midang khat akopi uva cha chu ama hung jamdoh ahi ati. Pathen in ihinkho ikoipi ho jam pou hitin hung uvin. Pathen houkhom. Pathen thangvah khom. Pathen in namo angailu e. Kidoutu, kidemtu pou hitin, kiseisetu pou hitin. Ngailutnan gal jou tin, ngailutnan kikan khom utin. Pathen kom jon soh keu ta kati. Pathen kathangvah e. Pathen loupina chang hen lang. Nikho khat Pathen in phasah le kimuto ding kihou nante. Lhagao mei iti khom nau le Pathen na itoh khom nau. Ministry chepi lai uva jong hin Satan hi akichol poi ti kamit tah a kamu. Eiphuh thei thei, kalhuhna thei thei, kakinaipi cha cha hi, eidou le, eimusit le, kachunga thangse le, engse a, Satan in atil chu. Satan in hoitah tah a apanna la natoh kahet. Ka u ka nao ka tohkhompi ka ji ka cha, abon a phasoh kei ve mo pha mo khat cha cham. Hijongle Satan in eiphuh lhuhna dinga chu apha penpen ho le hoi penpen ho cha ja ji. Ahi, Pathen thangvah um hen lang. Hitia Pathen ipuidoh nau thu a isei teng le akichim thei poi. Pathen ingailutna isei teng akichim thei poi. Ni chomkhat jou chun ipi asei kit tam. Chapang, mi khat hi ahungin chulai hin atouvin. Nute taona mang ho li langa ho chu ni lhum lhum a kitou cha chun mi khat hi ana touvin. Atoupa chu keihon koi hi jong kahepon, ahung jong kahepon. Insunga thuphon amen u ati phat uvin kalhailut, kaboipi hen le. Hiva khun mi khat in eingah in hin sol lut uvin e. Tribal a kani mamo, hunga. Tribal haosapi hunga mo. Hung lou na, ama chung le, tahe pa nan sei banga chu ama na sei cheh chet te. Ama chapa chu ana hin. Mi khat in ngai hin kou lut uvin e ati. Ken jong koi ham o, chulanga mi nga chom le hin kou vo kati a mi kihet lou jeh a chu. Koi ham thuphon nga khat aum e kati u le. Henu kei kahet in, amel ahoi ahoi khat gollhang khat chu ahung e. Ipi nang bol ham kati u le, thuphon koma thudong a hung kahi ati. Nadoh nom chu hin dong tan atipeh ta chu. Meichang amu 2000 tabang toh, gollhang 500, 600 kipui a hung kahi e ati le. Anuisat. Mi 1000 pui in lang, amu 10000 pu jong le chun, imacha nabol doh lou ding, nahinkho kichai bep ding, thipbeh toh a na umna chun kium thim beh ne. Kapehdoh ahitai, na in na lou na gam jong kapehdoh ahitan chang, aphat kikhel ahitai, kapehdoh ahitai, tipeh. Chapang pa chun sung, ta naosen kakap ta. Tribal haosa pu. Akap tan, chi jong na chun kana tapon ta ti phat in. Jan khun Molnom a inchung khat a katouvin kakap khovah kei ati. Kakoma chun vacha khat a, achuti len len jingin ipi jeh ham jong kahepoi ati. Ahivang hilanga chu ipi jeh ham, ganhing ho jong kaja a na katoh te ati. Hichea chun imacha ithei taponte, na Pathen koma taovin lang kipilha nang na umna chun kium in chi hin, 10000 pui jong le chun kana ponte, kapehdoh ahitai, aphat alhing tai ati. Acho khat beh ding uva nang sei u le na. Gift kisan ho jong jam mang jal u, ahoupi ho jong jam mang jal u, aja ho jong jam mang jal u. Hiche chu laitah chu dihlou nau hi chu, Pakai seilep nau hi chu. Seilep pou te kati chu. Ama jong lai a, adinga sei di chu nikhat beh. Khoilou a lai katou le in kouvin. Mipui a, mupu a kipo a hung kai a. Pathen eipho chu, adih tave ati thei chu la. Ipi dia jam u ham kati chu. Pastor pan achi chi, thina man na neo le kivui lou ding, kive lou ding, tile kagicha uva kahung kithah lou hi ti ngen. Ithi phat le inup la tui in kipen ti, inup le mei in kihal ti, um um nan kium ta ti, lhagao bou hi a, hiche tahsa bou ti chu imacha dilou. Acha thupi kei hilou pi a. Acha pou ikicha na iboi uva ijam gam u ta. Ikitho diu tile keiho jouse ipi kabah u hi la. Pathen hibang lom lom a eingailu uva, hibang lom lom a eilungset uva ipi dia isei lep lep ham kati. Pathen a gift a kisan ni uva, eitahsan lou louvin eitham uvin ati chu la, tham soh kei u chu la. Patep nom nom hung patep uvin ati chu Pathen in agu a natoh ngailou pa chu. Ahi chu niang chu khat pa chu vel li lang lut ngong o keiho pa chu. Atham mong mong lou, gift jong pe mong mong lou. Avel a hung kina la ngai agu cha khat a hung lut jong la het tho tho. Aloi ho la le chi kina kigol jong le het tho tho. Na pastor khat pa chu. Ahi langa hung kigu kina langa athumna pang kina ale ama an pha pha na chu tham kit talou. Ken jong chu lungthim kabol kit han. Hiau china langa khun kapang kit na kati langa ho pang kit. Athumna langa chu gading hi chu. Ama an pha pha na pe kit talou. Ajo jo na chu a in kisutheng han. Lungthu nei da han kisutheng han ati. Kakhol u le na chu umdan chu lou chang toh. Ipi tam kani hi KG jat lam khat hi umdan. Ihon kihelou Pathen in ahet chu la. Hijeh chun mihing jouse thakhat nei ve, nabon uva kalhacha nei ve ti chu. Amen. Nakhat toh nathei a chu mi ni kipe thu hi a. Title ho jong khuti jat nom ham thei chu. Ikhol a ile Reverend kiti bang chu holy ti nei chu. Paoneo ho hi a holy mong mong na dan. Aha holy lou di dan dan chu. Hoi langa um ta, pastor pa. Hung lou na, apha rap ve. Ga kidem hen kiti chu hung hi la pha. Holy na, Reverend kiti chu holy tina chu athu gil a gil thei e. Perfect mong mong holy ta chu. Ipi tong le Reverend title vang kila hi be nge kei vang. Aden a den jal chu. Tijat um ta chu. Mary ti uva ju don ho tabang. Mary le Martha in ju ja Joseph le David in aga don. Amin chu hi jai macha hilou. Tijat na mam thei chu me pastor kiti hong chu amen ning alet thei dan. Ahi chu hong chu hoi le Bible a mi hon kisem thu ngen u bou chu. Hichu ho pi a chu. Tijat um tah hichu chu aman ima ding ati ti lou. Ajah anom te, akigu te, angailut te chu aman gift ape ajah jing hi Pathen kathangvah. Thupi a kalut nailou, thumakai a kakichai doh dei tan. Ajeh chu thuphon chu tampin request abol u chu. Ai ti ipi ana sei em ti chu ta ahe nom dimset na chu. Sei ni khom nante ong kana ti hi ja. Chi chom chom ahin Pathen u chu. Chule Saikul lang Aigijang lang thu, Khamenlok thu asei a ong chu, gel mong mong to. Ni thum masang hi chu. Ani simsau chu, ni khat, ni ni, ni thum, ni thum, ni thum ni chat le Khamenlok boi ding ahi ti chun asei. Phone thei thei phone un lang, taona mang uvin a kigo tauvin, khulang boi ding ahi. Insunga thuphon ngai phabep um a, kei toh, Biphaicham a hi aboi toh, keini chu in mai langa kahung doh hon a, in mai langa khat le ni um kham kham ta chun taona kaman a. Mi li thi ding ahin, tauvin ata. Katao chai uva chu, na mitlhiu ta long chu kalheh tauve ti. Na mitlhiu chun achup tan long toh kalheh tan. Mi li ho chun dak anei diu ahivanga thi lou diu. Ani khu teng le he tauvin ati. Ajo ham atah ham kalungthim akit ta. Akikap to ni uva. Khulanga tang, akigal kap hangsan beiyin Abraham ati pau hi phone kabol. Video call kabol u le. In khat na hi pang in tin, thal chu ging behseh a kihou thei lou. Ka koma pa athi tei, athi. An kap lhu ta chu. Athi a koi le hung hingdoh kit. Ahung hingdoh kit in apang kit tei. Khat pa chu pumpi na vei dan chu. Mi gai ho, mi na sanga, mi hangsan kan hiu chu. Mi neo cha cha na sat dan dan u. Khat pa chu pumpi na vei lhu a thi tai to le hung hingdoh kit na kam phat kit chu. Nilhah langa he oi Pu Chungsat ka phone uvin. He o, akisukhai jat um athi jat. Iti tamo, a report kahet nom uve kati le. Mi li akitong kha uvin khat cha thi pouve, Pathen jal in abit nauve. Ai chu iti ki im ta dong, tuna ama jong dong dong na sei di chu me. Iti ki im ta ding am chu la MCC jong kahet toh chu la. Mitlhi toh long li chu eilheh apiu. Tuna ahingdoh adamdoh mi li ho chun. Hilai mun a hung nang le Pathen thangvahna hung nei leu kilom ta. Ahivanga chu ko puru ho tauve ti phat uva kicha vang kitha ta le. Hijongle Pathen ahuhdoh chu kipa um. Inam a dinga mitlhi sen u chu athon hilou chu. Amen. Inam a dinga mitlhi sen u chu athon hilou. Nikhat sun chang lai a an um uva. Pasal ni an um dan uva. Henu Chinkholam ngai o, keini bouseh kahi tan ka um dan hon tai, ati ta chu la. Oi Pu John in amani vang lah hita ponte, taopi tin imacha ibol thei poi. Ka kituh tu hon aman akhut aja a taona manpi ta chu. Keini bouseh ei um dan tauve, upai um tapoi, sodohna ding um tapoi, ti ta. Hichea chu nute hon jong, naote ni hi kichai ahitai, kiti ta chu, avoi song kakoi u ta chu kalung u si behseh. Athi nung hon le thusim kive hen ta kakoi u. Video ai khat an bol chu meikhun tin amun mun a. Hiche jou a. Ahindoh jou hon chu kihe talou. Hapta ijat jou hon khat na chapang pa chu chilai a. Kalungset dan a chu kakoi hon a kaka hon. Henu chini chun. Ai ta chu ken kaka ma kaloipa ka. Kalhai hon le amaho duty pu amaho panna lai ta chun kasodoh hon e ti chu la aloi ho isah u e ti. Amaho la chun kasodoh hon e ti chun kalhaidoh hon in ahe hih uve ti. Ani hon ahingdoh. Amanin vang Pathen koma kipa thu hung sei. Ache ho taona power nei taona kanei ka phalin ka kei taona mo sang ati na hilou chu. Pathen in gal lai ta mitlhi senga kitaopi to dei koi na Pathen loupina chu kasei. Ichate ni chun kipa thu hung sei hon tan. Kei jong kakipah behseh in. Khat pa ding chun sum jong itoh khom uvin. Akijanna ding a lule achao val chun sang ijat ham ikipohsah uvin akile tan. Nampi chunga jong kipa thu nasatah asei. Ama ding chu collection idonpeh man uvin na. Hitia Pathen in inam u hi anpui a eiumpi uvin seichim pou hite. Isei sei, seilou dimset nalai bouve. Dimset nalai bouve. Hichun tunin chomcha Pathen thu ana sim utin, hiche toh chun kitoh thotho dingin, iphat nu jong ahung lhing got tan hijongle. Thildang sangin nahinna thu tia, lasanu nasah bang chun, Pathen thu bou hi ahi eiho dinga. Bible chang simdoh ding tampi um jongle. Hinkho thenga hing dia kouna. Peter lekhathot amasa, akhatna 13 a pat in, chang 13 a pat a, 25 chan hi kicheh tah in. Thanglian hung simpi kit ro. Mit beh pum hin akicheh jou ji. Hoitah in na ngai u ti. Ajo chan na. First Peter bung 1 chang 13 a konin sim u te. Hijeh chun nalungkong kigah unlang, lunglim geh chan umun. Jesu Christa ahung kilah tengle nachung uva lungsetna kilhut ding ahin. Hiche lungsetna a chun nakinepnau chu ngaicham kimun. Seingaiya thua nungchate chondol tah in chonun. Malai nangol lai u, nalung ngaichat dungjuiya nachon jiu banga chu chon louvin, nakoupau athen bangin nangho jong nun le khan jousea thengun. Ajeh chu keima kathen jeh hin nangho jong thengun, tin akisun e. Chule dat neilou hela mi jouse ama ama natoh dungjui cheh a thutan a chu pa nasah u ahile, hichea nachen lai sungseu hin ama chu ginglhum keiyun. Napute napateu hinpeh son chonna homkiuva kona chu mangthei thil sana le dangka a kilhatdoh nahipouve. Bohbeh louhel le nolna beihel kelngoi nou, Christa thisan lutah a chu kilhatdoh joh a nahibouvui. Ama chu leiset kiphudoh masanga hetmasahsa ana hi. Ahivangin phat kichai kona ama nangho dinga hung kilah ahitai. Ama vanga chu nangho athilha a kona ama kaithou le aloupisah Pathen tahsan mite nahiu ahi. Hichu natahsan le nakinepnau chu Pathen a aum theina ding ahi. Nalhagao cheng u nasuhtheng u ahitah a, kisopi ngailut chehna dinga, cheh dinga le thutah thua nunga seingaiya nahiu ahitah ahile, lunggilin khat le khat kingailuto cheh un. Ajeh chu nangho kemmang thei chi a kon hilouva, kemmang theilou chi a kona peng, kemmang theilou chi a kona Pathen thuhing le tonsot umjing pengthah nahiu ahitai. Ajeh chu mihem jouse hampa tobang ahi. Aloupina jouseu jong hampa pah tobang bep ahi. Hampa agop jin, apah jong apul jitai. Pathen thu vang tonsot geiya umjing jing ahi. Najah uva kihilhang lea kipana thupha chu hiche hi ahi. Amen. Pathen loupina chang hen lang. Akicheh cheh min. Thangneo in ahin sim dehset ji le SST tobang ajao jin, angai dehset jin na. Kicheh chu. Ama hi kamu le kalung ase jin. Thangneo ama jong nikhat ni evangelist pun jong ahin sei nan kaha bolchah ji dan dan. Aman gunchu nan kilo ro mong mong, Pathen thu jong aman asim a ahin jih khu kicheh mong mong ji. Thuphon jong adet le nikho puma baihat chu. Ahung kilosetna khat chu. Pathen koma kajinu jong talent thum in ati ahin thum. Ajinu dinga talent ithumsah gon u, athum le Pathen in apeh lou chu. Aloi apai ho jong gel talou, in neipi dinga hi kiloset tah ahin thum. Ache laitah chu ken Thanglal dinga kathum laitah. Aman ajinu dinga athum laitah. Acha chu Pathen chun kakhut ahin la a. Thanglal chunga hi angam a. Phatthei eibohsah. Ama hin atohsa ahitan. Nilaiya natoh hu jeh le aum jeh a hi vana achan ding um ahitai. Talent chompi angaipoi, ama hin atong pan tai ati chu. Ana phal dan a chu toh phat na nakilo ro man chu. Agun agun chu e mai malam jouse a. Atong pan tan ahisa ahitai, pi dem poi. Ahivanga Thangneo jinu a chu ipi sah lou. Hepa, pi tang u. Kathum ahi, atia, o sao tata kai vanga chu pi bel lou. Achu ama pi chu lhingset nai ta. Ama jong pon tho mong mong in. Ngailutna thuching jong ahat mong mong in. Ipi hijongle ta kanung kama kachinsah ji le ana he chet chet jin. Ama jin jong Pathen kathangvah in. Hiche Bible a hinkho thenga hing dia kouna tia Peter lekhathot a sei tua isim u chu. Hiche isim ahile ilungthim hi asukha mama jeng. Hiti chan in napu napa teu hinpi son, chonna hom kiu a chu, mangthei thil sana le dangka kilhetdohna hipouve. Amen. Hijeh chun keima kathen bangin nangho jouse nun le kha natheng un e. Pathen in iti lang achate hi abuh dingin eikou pouvin, atheng dingin eikou. I lhagao hinkho i tahsan kho vala jani jong counseling a kakou ho chu ken kahen. Counseling a lut thei sese chu kakou ahi. Kataopi a, maicham akiman lang chu mi sagi get langpi ahiuvin. Hichea chu counseling a nahung diu ahi tin kapan kou kon chesuh da ding kati le kalung ahi jeh pon mi kikou a chelou ding katin kaga chesuh ahile. Ana kitung lhin lhin uvin abon u chun. Gucha jong dimset, khamthei ni jong dimset, numei le numei kiche jong chu kot ni lang natou. Kahachang thah tan chu. Thanglal tenin jong, oi pi hung susu le naneh diu ahi ta, hon nagih hon dan chu in kihe phalou. Pathen lhacha khat min kicha cha jong chu dihlou hi chu. Achu ken kahet jeh a chu, kaga chesuh le ahi dan dan a hon nam va nakimitsah uva, samta hon nabol uva, a Thanglal te evangelist pu ti chu ana kimel to ti da. Ana dih sou sou lou hi chu. Kan chesuh hoi, ta kan kou chu ban nei chan a. Akidei teni lang tou ron ta. Mi gucha pa jong lang khun tou ta. Lang jong khuti ta kaga ti thei dan dan u chu. Ana kimitsah uva, ana kihoi si bangsa khat teni jong chu hephalou va amani jong chu. Ahem ti dan khat ana um hon chu. Ken la kahe kiu kiu na ta. Kan ban tou tou sa, kan ban social kan kou doh. La gucha jeh a nathu thu sang chun Pathen na kitoh tong kan ti la gucha pa chu kin lap lap jeng. Hilanga gucha nu jong chu kihoisah dan chu sam tai bol a, tai bol a. Oi pu teni thusei ve nan ve han pha le. Aga ti ji jo. Ken la kinga ro vi ne ta. Chomkhat katou kan ve vau kalung hanga kahung din hi ta ho kati. Boncha kei va kan seidoh jo kei khu. Tijat lun thi ve ta. Ana imu ga mu ta ya, kaga pen ja la hung khang ro su kei. Na mit sing tau. Agucha sisen da khon dam ta. Achu kihi he chu, chu vang kitaopi e ja chu. Gucha ja min an teli di cha nau. Khan nung cha mial hoi a hoi gucha chu. Ana la nal chu me. Vet nu mu ma. Akhut an dop mu chu Thanglal chu tijat lun evangelist pung chu na vet na mu alung dan. Koi lha kum ta. Ala ta. Ta kham na the bol se sen dam ta. Pathen thu vang a pistol ngai ta chu me ta hi. Keima kathi bang nun le khan in thi, nun le khan um tapoi e. Pistol kichoi a pang pang ta kap ding a nai bou ve counseling a hung. Air gun kicho ri kati. Vel li, vel nga, vel gup, vel sagi jao ngan. Ka kana poi ati. Akana lou dan a tou le tin akana dan. Anumei khat ten a cha, ata ana kigot to to na Thanglal in loi phatah kingaisa thip bia na ve. Khat na kisukhan lou le thei lam lang ron ta chom chom tong ta numei le numei nei hon chu. Ala khat ten jong chu kan bol chau. Koi jo pasal nei hon am. Na ka do. Koi nu jo chu pasal nei hon am ti la khat nu chun kei ka he ati. Na kiu a ka sut lha de na sangkhol sut ti ka tu lan sut got chu la. A kiu a jong um ngap chau chu. Sa cha ki pasal sa khat ni kan hol kit. Ama chu nungah khat in alhoh amang chu. Khatvei a chu kikhenna ana, anu nan pui, anumei nunu chun an pui. Kap jing ka ngai behseh ta chu ti ka. Koi jo pasal a na pan ji na ko te la ama pang ji. Na gai mong mong di nam ka ti la ka he he. A kidan a kidang thei tau chu, kidan a kidang thei tau chu. A kipasal sa nung chu khatvei a point line jouse beh kita ka beh bi chu che na numei hi na pang. Ipi langa apple hi titi ne bra na alo pang. A main point jouse chu ka beh a chi nungah ana he ka ta ka seipi chu ka lunghang behseh. Amang tijat luna thi. Bazar a ka che a bra kan choh pia. Underwear jong chu kis pasal ho kha kichen chu. Ai ma cha cham lou a, ipi a lum lou a chu ni kichen ham. Numei hon chu kichen e kata. Numei a kachohpi. Kahe lou kah le na sulha lele ji kachohpi a ka asa. Hiche alu bora in hiche hi apple bok ahin, hiche pan bora ahin ta, ahi chat chat chu kaseipi. Nahet, nakihet lou bu ham ta. Ahi hi chu kan chohpi a kan van lama tijat lon lon in. Jani kache su chu heavy dan dan chu kalunghang hi chu. Tijat jat nam tave. Gollhang ho jong nungah te na che te nungah ho hung ji ve. Nungah ho hung jiu. Kachapa Sangpang hi kachin chin na thi ro kai ta. Chi taona manga nungah ho hin address akilah uva, phone number akilah uva, iti suhgan thei u. Dong hoi pan na bei bou dei hih uvin nangma. Akipat doh kah khu pung khat khat lut. Atou lhah kang pung khat khat lut. Nungah hon avet nom u chu. Kathenlal jong security pa khu lhoh mang dinga khu ti koi koi jiu. Tulai hi Tracy na lung an hei kit. Jingkah seh le phone an bol. Nu, Thenlal khan hung pui vah le kati tave. Adang momo nge lou Thenlal akou kit ta chu. Ken kalungthim a lamkai hon na vo he kati. Na mol na ni re kati pi. An numei ho jo hin pasal ho hel u ta chu. Na, tijat um thei dan. He nge, nute ho na chate ho chin jo het nu chu. A numei nu jo he pasal pa na sun le jan le hung jiu chu. Cream po hung jo uva, ipi pi po hung tha uva na. Numei hi uva amo jo chu gollhang te na, gollhang pa hel a chi tam jo ta chu. Hiche kal a chu step khat ala ve le numei le numei kingai u. Kache su chu kalunghang mong mong chu. Nangho jouse ati chu, nun le khan in keima bangin ati. Akilom dom chu koi chu ba chonset bei kim dam, kei jong kachonset chu, nang nachonset chu. Setna kinei soh kei chu hijongle, Pathen in nanun nakhan u ati chu, na theng hen ati chu. Ale kilom lou behseh chu, achung phat le kei jong ka im thei ji tapoi. Ka lungthim un le. Jan ning kan jong achi numei le numei kingai teni chu hung hen. Ahi dan dan a ho kive tona. Oi pun ta aga tham le ni na chung lhona kiphung gu dan khon bol hon chu. Hithei ponte. Akiphung di ho kahe nai. Nangho tabang lhap thei kahi. Thou ro na gam chale. Ati ti kiphung gu ne nam mol na ne an dam kati jo. Atu na lhau le kive tu na tija lu lu na nang kithou ro gam chalon. Phung phung a kiphung on lou e ti. Akiphung gu type khan bol gu han chu. Asunga na thilha lu na hichi ja chu mani kingai dan a kho bol gu han. Anu teni cha koma to na. Ta hi su ka gu han. Na ja hon chalo ham kati. Tu chana chon het khan thei lou. Pathen chu iti hou ding ham. Kikhat sesa Sunday nia hon a cha ka lut ho a. Hung kile sese lou he. Hichu chu Pathen hou nai pon houin hou nai ve. Christian hinkho khat ame kati. Hung lhu hana hung kiphung gu han cha. Tiam kha khan ba. He, he, an chana kiphung hom chan hon tho hon cho. A kiphung ho cho ta lhem ke nang ni lai nang bol thu ko na ding ron ta. Khat nu koma chun sangkhol sutan nei khat i vet diu chu kati. Nei apple i vet diu chu kati, pasal nu chu. An sut chu. Kikoi tan ne, thina nei jeng kati la hi nge, numei nei ha kati pi. Achu achu ka lunghang a, oi pu koma hou neo i ko vai pui doh sa di tam kati. Numei hem pasal hem ani hona in khana kot kam khuma. Hou neo ta vet lha di kati. Hou neo ta sei kati nei lou chona. Chuti ki pasal sa ne le hou neo vet lha sa u te kati. Ai cha chu evangelist pong cha nui li li chanin. Kida um ta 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 chu ga mu hin he thei va. Kida um ta ta he ta chu. Nupi khat jong chung kitaosa. Ken GMFDI ka tahsan e ata. GMFDI na tahsan jeh a chu nang chu kan mo sei phat diu nei pon, ipi dia ju na don ham, na ju don chu nga tang. Kun a sei ma hi au. Na khut ka ve na, na mit ka ve na, na umchan chu ka ve na ka sei e ka ti la. A koma, u nu koma chu, iti ka na sei man kina, mu san. An kilhonpi nu chang ngo chu. Numei ju don ho hi tao the thu ve tau, kihe chu. Nam thim nalai. Tao the thun tin. A koma u nu chu ga phul chu. A GMFDI chu ka tahsan e ti le kei chun kan sei phat na ka lung chu kilhepna ding, kilhepna ding hilou pi a. Kilhepna ding nai sai lou pi a. Ka housin. Na ju don na ngah de hin. Hita na ma dih poi. Pathen heng ati le. Hi nge atin. Janin kan hung kit na u nun, imacha ne tapon, adon tapon, aphatai ti. Janin counseling a ka che sula kot bul a khon ahi dan dan na kitungin. Ipi na bol ong kot langa chu. Hung in nang len tou nang phat dan Pathen thu kingai nang ki record dang. Ahi dan dan langa chu ching ke ho dan a tou na him ka. Kiang hen ka ti, kiphat lam am ji dan dan. Aniam chi na sei na ding speed hi kinei talou. Ahi chu kila lai ta. 13 hilou, 16 lang kilhung ahi ta. 16 lang hi direct a kichu ahi ta. Kan kote jong hi thu lal lheh uvin tulai. Kilal mong mong ahi ta, hijeh chun. Ahi dan kei cha, dil a ga kikhoh, pon a ga kitom a. Atam thusei ngai nom lheh na, pu langa acting abol a, sung langa chu lut lou chu. Counseling a som vei tou jong le sung langa lut ho chu kana lou. Kei ka hiti tai ta kigel lha ho vang chu Pathen in ahoupi jin ahi. Chule tunai hon i chepiu pu le pa nan pi son chonna hom kiu a chu kilhat kihi lou chu. Bobeh lou her kelngoi nou thisan a lhatsan na mi hi tau chu, amen. Akhuti le malai i chonnau, i hinnau, hiche dan dungjui a Pathen i houna pau chu i ngah diu ahi kati chu. Nute khan hung kitaosah in. Ni taopi chai chai le hiva khu, maicham ka sem kit ahi tin. Ipi maicham a chu ma na sem got kit ham kati. Hilanga hi lampi hetna khu i bol ngai pau, i chena pau, hun dunga i bol u na lhangpi pa chu ka bol de ahi ati. Ka tao chai pi pi a chu lekha khat in kichoi a ka taona manpi chu atahsan lou ham kilou. Hilanga taona hung thun kit chu. I pu i pa nan pi son chonna dan i kisem pau chu, chu chu seina hi chu. Akhoa lunglut tah a kitaopi a, adam dinga kikoi le, a testimony hung sei dinga kigel ta a, ima gel lou a ilanga hung sei phat kit chu, kei dinga jong thaset um dan chu na. Tao lom talou chu. Ei tahsan lou tina hi chu. Ahilanga chu koi kitaosah got nei te. Hiche tabang chena lhangpi khat dan khat na Pathen i hol phat uva i boi u. Ka geldoh ji chu malai Pathen kihou dan chena. Action team a kana jao tila chu Christa sepai kana kihisah. Ei sanga hat chu mihing um talou dinga kana gel. Ajeh chu la kisan tin Christa sepai dingin ka hinna le ka thahatna kitin tin. Action kithon tin. A Christa sepai mong mong a chu kigel hi chu. Akihi lou dan dan chu ngah khe. Action a kibol a la kisa thu ja. Christa sepai kiti chun Satan gal sat bou hita. Hoina ga lam don don a ipi phachom da. Ei le kikilhem hi chu. Satan gal sat hitin, Satan toh kidou hitin, Satan in ahen o ho. Koi jat koi nam in le Hindu, Muslim, Sikh, Christian sunga Satan in ahen o a Pathen helou ho chu Pathen thu seipeh a Christa sepai hina pa chu su di bou. Houbung hon 100 200 in gonpi kipoh a cha kidon a, ahita chu kho kho a kival le ja chu mi thase hon ti vai na mu dau chu chong chu di tho. Ahi wala lhagao mi mong mong a van gam a leng kibang jing. Christa sepai kahi tai kiti. Kahung kinung vet le ka hetdoh nia chu lhagao khat jong kana huhdoh lou. Revival khat min a vet nom um tave, kipam tave ti seh seh. Inu le lekha thot a hon a jang in hung tin ipi kana ding. Ka lungsetna gumili a sangin a sangin. Twikhanglen sangin a lenin, thupi sangin a thuh jai ti a vel. Ahi chu ka kilo ro bep. Ahi chu ho holna dinga chu hun chat. Keiho la ka lamkai khat pau chu. A kho kho dalha chu la. I lhuna haosa teu chanu ti ho vel. Ahilou le kho uva nurse jil ti nu vel. Ka chena khochang uva nungah hoi jouse chu contact a kin a kila chu le dress a kila a thot thei chu. Keiho lah a gollhang khat pa chu. Amin vang seipong kati. Ama jong ministry khat abol ta chu tua. Akop ma bol ham, achanga bol ham chu kahe hih. A Christa sepai mong mong a chu kigel a, Pathen lhagao mang, Pathen natong mong mong a kigel a na kichi chu. Miho chu revival kipana kilhutna chu jongle, Christa sepai ding kiti pa le, hicha ichonna hom kiu pa chu akibah lou dan. Keiho bol chu chonna hom kiu pa hi chu. Ata jong an ngol taona, lhagao mang manbut khatcha kim lou. Kahung kitip tu cha jiuva action team ho. Ala tul program in sim chu va, ivan thah kichoh ding toh. Adang hilou, ikikhop nilhah a, action itho a, mihon an vet nom ding pa bou khu kiboipi ve toh. Kikhen phat la nom nom, kine nom nom, kimum. Ahi cha chu Hindu Muslim khat jong kihuhdoh lou, Pathen kihousah lou chu, khotgu kiva chi ding tina hi chu. Kan geldoh nia chu kalungthim anat dan dan chu. Hiche la kasah uva ka action team u chu kadem hilouvin, imaipui kachang chu lhagao a revival khat halna khat hina. Ahivang Christa sepai a kakigel a kasepai lou dan chu kasei. Christa sepai khat chun gal asat ding. Delhi langa chu iti kabol jiuvam tile. Kapau hin eiphoh jin. Ticket kakilah ji, New Delhi kache ding, Faridabad kache ding, Gujarat kache ding, Punjab kache ding. Kanao Rebecca hi kakipoh jia. Bible khat seh seh kakikhai a, kanao kakipoh jia, train chunga kahung kaldoh ji chu min vet nom thei ji dan dan chu. Kineo nalai. Hey, bache girega, bache girega, ti jong khilhante, ti jeh uva khot eta do jiu chu. Kanao poh chu. I kikhi ga tanga train hung kipat doh a, i bag toh train sunga i lhai doh. I lap lou jong la nung dap ba khu kiman in ti kikal doh ve toh. I changa. Apa hin damin hung kile tapon nate nati ji. New Delhi kache le New Delhi a pat a Old Delhi chan chu train a jong katou lou, bus a jong katou lou. Aman lhom pen pen kata Bongkang a katou ji. Bongkang talai a khu na, cha khu tou le aman lhom a chu, cha khu kahung tou ji. Lhagao mang mana hita chu kakon doh a kache ji chu. Amun amun a, abeh abeh a Satan hon miho akana hena. Hoiche lhagao chun miho chu asuboi ham. Hiche ho chu taona kimanga kikap hi chu. Ihet thei lou diu chu tabang kisem le. Pastor ho, Thangne ho lou hi doha thu uvin tin, seminar counseling ni bol uvin, ati ti jeng Bible study bol u tata kei kanop lou. He u ti toh kauvin kibol hi ve. Pastor Jangsolan he u ti toh kan kihil hi ve. Iti chu Satan gal kisa na iti lhagao mang kiman ham ti hi alunga lungdong camp crusade ni bol uva, ni thum ni li hol pu li vai pen a, ahi cha emotional hung doh pa chu apengthah del hakit le chi phat le, kapengthah hoi lang am kai tam kahe tapoi, ati ji. Nung lhu jiu ta chu. Atah pengthah mihing kiti chu, lhepna ijat nung jongle ama dinga keng chu ni bou chu lhu lou pi chu. Lhepna toh chana chu hat cheh cheh. Tuna kapengthah le miho pengthah kave kah jin. Hahsatna gentheina kathoh chana chun kei dingin step in ana pangin ahile, mihing hi alhu thei dingin kagel pon. Ahita chu amun amun a abeh abeh a thil ho hi kakan jiuva, Jesu minin tujanin hiche Dhandera pha tah a um sese thil ho nacha lou ding. Hiche khopi sunga Pathen in lhagao akoi ho kahung guh diu ahin, nahung cha lou le lhagao mei a kahal ding ahi ve. Ahita chu abeh abeh a, hiche lai beh a chu Hanuman ahou le, Hanuman chu kikan dan chu. Ale langa chu Kali Ma houva, amon mi asuboi le, hiche butchery sunga, hiche colony a um ho hi, Jesu thisan in kaselgou e nang kakan e kita. Ahita chu abeh abeh a kikan jia, ni thum ni li jou phat le phan tata igalut le, in khat in ni Pathen hou din kimu ji tave. Kipa ji dan dan, kipa ji dan dan. Voisa kathusim hin seipa khu tui kakhan nia, Pathen loupina in phongpa na nangai diu hia. Hiche khun in dong le thum le li kasei be pi diu chu. Hita chu agam be cha Gauri ati nu jong chu. Hiche aumna veng chu ni thum ni li lang kakan u chu. Kakan chai chai uva hospital a umna kadal lut u le. Tuna amanu evangelist tabang Pathen lhagao tampi amat ahitai. An khu kei ji cha toh Pathen ahou uva. Alai ho chu kapoh uva ga bora a aman ahatna ama nopna tah a. Kapoh uva tui a kaga pai u. Tui kaga lhohsah u. Iti dan a itabang lolom a chu lungmol kahi a, ken kakisem thu milim khat chu Pathen e kati thei ham ati. Nangol na kihet doh le phai tai kati. Nangol na kihet na le phai kati pi. Hitia chu Christa sepai khat chun hitia chu gal isat diu chu. Atuna jong igam a thilha sanga doi le gam na hel ho. Hibang kipuna Jesu mina kitao a, kimana kikhen a, amaho kilhet doh a jong thilha e tiu le koi chu ipi chu tahsan ta diu ham kati chu. Jan ni langa ho koma chu kasei ta chu. Jan lha nu chu life an pi, an pi lou ha kan kuten. Tu jan a jan lha a pasal khat an po chu. Kachin mun khat na taona mang khat ni kalhem e ati chu. Kanopcha be ma kalhep kamaron dan kasei le atahsan e ati. A upa chun taodam nu koma kapui u le asunga thilha um e ata. Ipi ti dan a ama chu nalhep thei a natahsan lou kati le, agai jeh in alhasam in kalhem ngam e. Agai gai kilhem nei sam, thilha nei vanga najou weak point nasei chu kin kan het ne kati. Eng tah ka eng bol hon. Ingam thei dan u, imin u jong taodampi, taodampu kiti thei chu. Tijat um tah chu. Thilha koma chu Pathen in taodampi ti ham nahon natiu ham kati le. Akeu a mihing lunggel a kasei u bouvin, taodampi chu Pathen in asei poi ti. Taodampi, taodampu a ikisei nalai u chu. Malai a ipu ipa te chonna dungjuia chu. Thempu, thempi anamna chu. Na, amaho chun thoi thei thei na thoi uva, jan thei thei na jan uva, thempi, thempu na kiti uma. Tu tahsan khanga chu, Pathen chate khanga, taodampi, taodampu itiu chu, hiche chonna hom kiva guipa chu, ikisah u a dihlou pi chu. Taodampi le taodampu nei le nataopi chu dam teitei ding tina chu. Adamlou le, taodamloupi ti ngai ta chu, taodamloupu ti ngai ta. Jachat um tah chu. 2012 a KNT a kachiu. Ahile Pathen lungset a chu, ahung kilhung til til a jeh a chu speaker line ko. Kachanu Rebecca toh kachama neocha khat. Ni thum sunga chama chan aneh asah lou tui jong pelou kei jong ingol sah u. Ni thum chan ngol a thu kahin sei. Lhani val ka om ang. Kachanu jong chu khat beh chun chang noi khat beh neh asah jong tilou. Hita chama chun ni thum hul tia chan angol. Mama, is gaon mein nahi jayenge, khana nahi hai, ata kap. Oh, atai thep doh lou, glucose kakhai lou lou. Hiche kho a hin bu umpoi a che kit tapote, mama kagil akel behseh. Akhonupi hon jong hedoh lou, a KNT a lamkai hon jong hedoh lou. Hiche nia chu example kahin la. Taodampi, taodampu ikiti uva, ipu ipa chonna hom kiu ijah uva tunia. Hiche khopi sunga jong, tujan a bong hol khat amin, kelcha hol khat amin, acha hol khat amin. Hiche sese chu koi naholsah ham tile. Tuna taodampi, taodampu kahi ti hon naholsah uvin. Hiche ipu ipa chonna hom kiu avel a nabol lou diu hita kalunghang ta. Pulpit chu kahung satdoh ta. Hiche lai malanga tou, hiche pate ho veta oi kho namu uvam. Mi li tou chu. Pathen mina taodampi, taodampa nakilem uva. Pathen deilou a ineh u le amo tabanga khu i oi hung pu dia jo le hung pu kei di thi diu ahi kati. Ahi chu amo chu taodam sese nahiu. Taodampi, taodampu kati ho chu nahiu chu pute ho chu. Kihelou. A oi a pu ja chu example la na kanei. Ajingkah khovah vah bole ro kimai vana ja mang ja lou. Hung talou. Langa pate toh ho hoi lang gei tam kati le. Khat pa chu nang hita mi ho chu tiang tou ta diu ham. Abon va chu taodampu ahi ve ati. Oh, ma het po po nei tin kaho ta di vem, kakisih ta ve kati. Akhosunga chu kum 7 thou jou talou, inu khat chu to, akan thong to kha vu va la chu e thah sau. Kum 7 thou ta, sang lai tiu tabang hum ta chu. Kagalut, dammo me ti a chu visit ibol sau. Taona kamanpi uva, Nazareth Jesu mina asuboi thilha tah chun kakhan u le, hung dingdoh a. Ka in la mai langa, mi tampi tah lhaidoh tauvin, idalha tauve ti chu. Insung miten jong Pathen athangvah u. Ahi chu va chu chinu chu nilhah hun kai a, mipi la kulbi langa hung dinga, ahi tan bol chu mi ho ti jao ta chu. Agu hiti chacha phat a sang lai a kitung bang jing. Hiche va taodampu a chun, Bong hol a nasol u anu chu. Bong atipap lou hel bong la khat agahol. Asung kihon diu a damal luchang ho ken kakipoh diu ahi ti. Sai du cha le bazar la dimset khun. Ai. Ahile khat te chu iti kit tam tile chanu chapang khat chu, koma khu thilha mumu jeng kicha cha jeng kithing thing jeng. Ama chu kelcha ana holsah u. Ahile houbung langa kipe khat amau family chu, na chung uva thilse hamsetna lhung ding khat kamun, avam thengsah na lou le kang thengsah khat a cha na gahol diu ahi. Ahi chu ka to kha ahi chu khosunga chu. Ani lha ka topic chu hotdoh ahi ta. I tumpiu po keh di thi diu ahi, taodampi, taodampu nati uva, kelcha bong, ahilou le vakhu, hiche a cha kiti chu ipu ipa chonna hom kiu ahi bouve. Hiche chu tuchan a ichepi gon uva, adang jouse dalha lai kah kithoina ilahdoh pau chu, inam uva dinga vangset umtah ahi kati. Ken tia ka topic hi chu. Jingkah hi ana jam mang jou kei u. In kahung lhun a, nehtai ki o o jing khat chu amin jong ka ama chu hung a. Ka luchang na tham di thum vei na tao de ta. Ni taopin nati le tin nang thum vei sei hih ne kati. Ipi dan non number na man gun kei u ham. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min ahi. Hiti chun kei ka boi hin, hiti chun lekha ka, hiti chun ka tao ngai hi. Na ngaichat point se nang ka taopi di thum vei vang ka tao lou de, nang suh kai hi kati. Nang ni control na dei dia ni taosah na diam hi kati. Ahile la lam phan ta ni tin ni taopi ta nati. Lhonga hung dil sua. Ai, apu ni khat na, ken tia jani a kikhen masanga, a vaipu la chu na jao lou ni kati le. Ka hi chu, ka hi chu me. Na topic chu ka ngai u le, jinga nan sei ding chu ka het pha uva kana jam u ahi ta. Pathen in na mangcha jing hen, ati. Sakang ho, Sakang langa kom ho lah a maicham thum ka nei in. Lamkang ho lah a jong sagi lang ka nei in. Ahi chu abon a chu ka suhtoh le 50,000 val. Ahi chu kitao in tin ajou le chomkhat lhakhat le ni kichol lhan ta kana um le. Hitan in hou phat na chu voi jachat a ka kisih behseh in lang kana jot ahi tan. Tun hichu ho chu bol tapong kati ka tuni taopi ne. Pathen thangvah na man. Hiche chun taona ka mang hon in ahile. Ama jong hiche maicham, acha, kelcha, ipi ham 30,000 ati ho chu abol tapon. Hiche chun a in a kouvin a in a taona ka mang uvin pon ve ho i ve pin. Pathen koma kipa thu seiyin. Ken ti tu chi kiphudoh a pat na, tu chung sese ka lolhing e. Pathen thudih tah ka kihet in ka hinkho kikhel tai. Hiche Pathen in nampi ngailut nau tin Pathen athangvah tan. Hiche va chu topic hi ka sei. Pu le pa pi son chonna hom kiva, i kivaihop jeh uva Pathen lunglhai lou. Pathen in adei lou. Hia chu i min u jong taodampi, taodampu a i kikoi u chu dih nai sai lou. Chuchun CFC a hun kai in ka chin, ka hung lhun hapta chun, ka hung kikhen u le, in mai langa mi khat in chibai in bol in. 777 nati pa chu kei ka he boi ati. He puipi dinga chu chu na bol ong kati le, hiche va hi kiho hin, hiche number ho kibol lona jong ajeh um akitao hi. Tuna nang Pathen Lhagao a kona na chan ahin, kiho hin, ania lei Pathen le chung Pathen ka jah kop jeh uva chu, hiche hi ka bol u ahin, ka tu atin chibai hun mai chibai in abol. Ka hausapiu koma ka seiyin. Hepi chu pasal pa khun chibai bol in. Hiti tin thu asin koi ham kati le. Thupi na sei jeh a 777 nati ji pa chu hi ati. Athu ka het vanga mi chu ka het lou. Leiset a sot tah Pathen natong diuvin hepu nga tan kati le. Leinoi nu leichung pa ho kiphuisam a kijang ahin amaho chun damna jong ape thei nai vang tonsot sochatna thei ape thei poi. Nang na vangpha e boi katu, na jah hi na jang hoi e ti. Ahi cha chu ama chu koi ham ka mu kha be. Hun kikhen khat a chu chu seipeh e. Hia chu number ho po i jao uva, i kilhep uva, taona i man uva, ahilou le Pathen hiche che, sein che chu ka mun, hitin khatin i ti uva, eima lunggel gel chu Pathen sei tai chu chu dih lou chu. People phung ho bang khu mi ajung kho khat a khang, ajung in tol an kho lut ding ti ho tabang. Gamdang a khu ajung atan ding ti ho na khun phat tah tah, dilsan a kho kan uva, chanei le hon aphung kho vel uva, ajung abah hung kai lha pa khu, akhurum uva, phat tah tah aho uva, ajo le ache tan jiu hi chu. Thingjung, songjung, thingphung, songphung ho ti ho. Tuna eiho nam mite iti tam tile, bohbeh louhel kelngoi nou thisan a lhatdoh sa hitauve. Amen. I kikhel nau chu chu hita chu. Jesu Christa thisan a lhatdoh changte hitauve. Hia chu Pathen natoh hon gamdang a kache teng ule, ipi dinga Pathen gam ikeh thei u ham? Iti dan a tuna Hindu, Muslim, Sikh ho chun, eiho hi amaho Pathen ihousah thei lou ham, nahet uva? Eihon amaho khu ihousah sah jing u chu. Imacha kailou vanga houbung khat lhingset Pathen a lhagao mang eipeh ta chu. A family, a family a eipeh. Anom, anom. Iti chu hiche lhagao mang matna baipen le Pathen housahna baipen pen tile, nangho Pathen hoiya um am tile malum nei ati ta chu. Keiho Pathen vang hingjing Pathen aume. Hiche chu eiho jouse ahi ti phat le, athi sanga nahing chu kihou le phante tia Pathen ahou jiu ta. Iti kum ham khat na jong, mei kol khat Pathen kahousah uva, ikinga Emmanuel ECA Church a baptize kagachansah u. Ka insung mi chu ECA ti am. Ikithonau chu na, baptize kagabolsah u chu. Hingjing Pathen ahet ji lou chu. Pathen jouse chu Pathen ati vang uva. Hia chu tuna eiho nam miten, pu le pa chonna hom kiva umdan dingin Pathen in eidei pouve. Hallelujah. Kelngoi nou thisan a kilhatdoh mite chun, keima kathen bangin nangho jong nun le khan jouse a theng in e ti. Leiset chunga mi lungthim se ho genthei pen chu. Mi lungthim se ho genthei pen chu. Ana gen a genthei u chu. Thilse jing jing gel lungthim kiletsahna mitvet nei. Pathen in ahot pen ahi. Mi akipah jong le kipah lou. Min thupha khat asei jong le, a credit ham, ahilou le, ipi ham chu kei hinge ti, i ego asan chan a chu lhagao lam a hung kichao bou chu. A zero pen, aneo pen a hoi kigel le Pathen in itung intin, alen pen le alubo pen dinga hoi tup mai le Pathen aneo pen a ikoi. Hiche hi kihet u ngai. Tuna Pathen in ataona san le aumpi na, hepa zero am ja example a tuna Pathen nalho phat na, napohna gam kaven bitpi ding ahi ti chu. Hallelujah. Vannoi pumpi na, napoh re ti lou pi chu. Hiche hi het khen u ngai chu. Kahuhbitpi ding ahi tina khat um ve ta. Mihing jousen thaneina, na family, na family chu nute pate dinga na thaneina hi chu. Hiche tobanga chu Pathen in mihing akoina um ahi. Hia chu tunia eiho jouse mi vangpha ihiuvin Pathen in nun le khan a chule chonna hom kiu pu le pa chonna bol thu pa ama hou dingin idei tapouve. Janin video khat hung lha ding Mercy behseh in. Kan lha dem, kan lha lou dem, khat pun mu leu chun, ayu le atahsa hat lou han avet thei lou ding. Kani leivahna chi ho, gammang noiya um. Adeh sana Chinkholam dou hile kilou. Pathen dou jong chu kho pon Chinkholam dou chu aset nam lou pu chu Pathen adou lou pou le. Gammang lah a chun boina an toh tauvin ahile phone an bol uvin kaga dop chu. Kati hung hin tin kei jing jong kakin chu. Kamsunga thisan dup alhang lhang a hung lengdoh, amit kang ta aliam, mit jong chu vet ngam am lou dan dan. Peng u kap u, henu Chinkholam in nataopi de he, ima ti pon nate henu, ti va kap in vetsah u. Kavet lai tah, kama thiput lai tah, kamu chu, katahsa chao toh, kalal lan dan chu. Ipi natong hi ong te lou vat kai ve atin. Ipi lou ham chu kati nom tapon, ajeh chu aboi phat nu chu, amon jong kihet nauvin tin. Nun le khan ati chu, natoh natham jouseu kamin loupi nahi hen ati chu. Hallelujah. Kamin loupi nahi hen ati chu. Chua chun taona kan mang tauvin, henu, henu tin kan kou le mit ahung chan. In langa pu tauvin, katin kei tahsa mit vet chun adamdoh dingin kamu tapon. Ahivang chun kavet le inu chu kalung asen ahan thi mai tan. Amit kang sese, amit a kam a thisan aput jung jung. Achana hita chu adin lai ta chu, hita chu um jing. Kalung avai ata, hita chu um jing. Asukha tongkha um tina chu. Gamla i chi jong le tao ngai chu la. Jesu thisan a i kisel gu diu chu la. I lou jong chu taona i man u ngai chu la. Hiche lou hi Pakai kan kam kan, ka lou le ka kobi, ahilou le ka havai, ka chang hi, Pakai chen hi nangin neipeh phatthei boh in ti ding. Kani a lhon taona iti a man dem ka het thei lou. Pakai, kokta tampi ka dohna dingin nei panpi uvin lang. KG 10 beh nei lah san ti, iti a tao diu vem kati chu, tao jong um tho ding chu. Hiche khu agu ahat behseh in agu thana dinga khu lou neo khun komkuva, jalda, tuibu, sikhal, talap ti khu alom alom a kipoh chu. Ahi chu agu nei kitham jeh a chu agu nei thana dinga chu neh angai e ati. Imacha neh le hon jong akundoh phat le chu akipoh uva aneh uva aneh doh. Nikhat in nungah khat kaman hon in. Ahile ngai sikhal chana hem mom. Akiphun vanga chu halhal hung lengdoh. Keinin mask kakilah hon kakhoidoh pi thei le hilou. Kani leiya konna ahung boi. Kolgam langa kon. Aboi phat chun kaman hon in. Lou a hung konna a, hiti khatin. Alou neipa chu angaiya, jam jam jing, amat mat jing. Umsah ding katiu la nom tapoi. Ahile taona nakiman ji lou ham, lou a nakon teng le kati le, hoiya kiman da ham. Ithoa pat a khu kuva khaini kine a. Agu nei kitham ahi jeh a chu sil jong kisil lou ahi ta chu nikho tha ijat kilo ro ta dam ta kiboipi. Kok ta tam a doh doh chu min nikho tha dei, nikho tha tam ahi. Nikhat a ijat na doh jong kati le. Kahat hat chu sagi ho get ho ka doh ji chu. Atam jon li le nga kal a doh poi ti chu. Iti ji em kati le, iti akham ji in, ithi nei jong akisuh ji poi ti chu. Agu khu hat dan hi chu. Pakai hiche nipi, hiche na katoh hi naloupina ding hihen, phatthei neiboh pin ta tao theilouna ho chu Pakai a kon hilou ding chu. Het ding jeng chu me. O Pakai naphatthei bohna tukum vang kg 20 beh neilahsah teitei ta fasting bol um hi ve ta. Kiphalam pumpum, kicha pumpum, akoi jong hi na kimo koi ngam poi tiu chu, kisel ahi tiu. Kum khat jong chu taona jong kimansah uva, koi khuti ham khat mi ni, kani aselna uva kona chu mang son hi chu. Kikhutdoh topi kit nalai u. Khatnu hin nang mong mong in nakhut nahi, kavui lai tah chun twi thal in ahung e ati. Khatnun kahipoi ati. Acha chan ni hon ahung hon a. Taona kamanpiu le, nani hon in khat chacha namo hon poi, khatnun jong khut pon nangoh akhel le katiu le. Acha chu kingaidam hon a. Anung lhun uva chu khatpa ginmo pau ta chun twi li alut u le khatpa chu ana hi ta. Ahilou nu chu ana hilou. Pathen kom hin bel ngam nu chu dih hi chu. Gutah bel lou a taona hung ta kei ra. Henlam ni taopi lou lou, nani seidoh pi lou lou, kani kital vale a. Ipi chu sei hen iti ma, kei hon kamu thei dan a kagel kit jiu. Lam natao uva chu ipi namu ahi mo hin ti ji ve. Nang kamu chu he o kati. Taona kimang jeh a ipi namu ham ati ji, khu nuijat um ji dan khu na. Nikhat nang chu khatnu chun, iche nang prarthana touba ta, kaino ama feel touba ra ta. Isor aingonda kanbiyo, chanbiyo haiba vani eina karisu feel toute kati le. O, o. Kari pambara ne kati le. Eigi imagi mathakta kari leibara nang khangpidaro ati. Nangna khangkani ei khangte kati. Naga ho khat in kola. Kanu chunga ipi namu ham ati. Ipi ham khat hung kimu le ti jiu chu. Ahi chu chu taodampi, taodampi ti hon abol u. Taona kaman le, nan kom va si khat amin amaho chun abol in. Asunga hin kaoni atouvin, gamlang ho hin, inlang ho hi, ati jiuva, vision nei thim gao dan a kigel a sei jiu le, ana ho chun atahsan jiu chu. Koima cha cha ta na taova gal a pat a chi chi ti het di chu koima cha Pathen bouvin ahet. Jou lah a chungnung pen hi. Tuchan a taona dam ho jong hi kei le evangelist pun kataopi jeh a keini thadam mi khat jong um kha nailou. Um jong umlou dia khang a. In nei u Nazareth Jesu min a kiman a, Nazareth Jesu na damsah ahi bou. Eiho chu a-o a sei maimai, atao maimai kei a, adamsah chu Pathen hi bou. Eibol hile kisei phatah ta. Mi khat beh beh kisudam thei le pen lom de. Mi sudam thei khat jong umlou. Hiche chu kamun chu chu asei ati chu ajou hi bou chu. Ikilhep mu hi bou chu. Tuni akihep pon. Hiche tuna Pathen in eiho nam mite hi atheng ding a eikou hi. Amen. Nun le khan in theng un lang, napu napan nanpeh son chonna hom kiu chun kigah hih uvin e. Chonna hom kiu ati chu. Hiche dinga chu kakou naipouve ti Pathen thangvah in um hen lang. In namu Pathen phatthei eiboh u hen lang. Chonna hom kiu a kivaipo le, chonna dihlou a, chonte hilouvin, Christa thupha toh kitoh a, ahelou tampi, amulou tampi, amudohna, nam mite hina dingin tao hite. I gal u le Christa sepai hi ni uva, i gal u limpen Satan ahi. Ama hin i nam ho, i chate ho khangdong ho abon a tha gon. Tang mi ni insunga um nalai in, tuni le ka kou in adam hon in. Jania chu akiman thilha in abol chu mi get ahi. Hichu sese chu anam lou, ana tao lou hita leu hen thi diu ta chu. Tuia kisom lha got loi, akhai li got loi, chama ma la ma kisutsah got loi, dimset. Christa sepai ihi phat uva chu, hiche i melmau Satan chu i kidoupi uva, i sat phat uva chu, i gal ho chu, i miteu atha got ho chu i huhdoh thei u chu. Tuna Christa dinga front line a ding ihiuve. Amen. Eiho nam mite hi front line ihiuve. Satan gal sat ding, tahsan chate puidoh ding. Hindu, Muslim, Sikh u le naote ho, amaho lhagao huhdoh dinga Pakai in eikoi u ahi. Amen. Thil danga boilou, amaho jouse boipi uva, lhagao tampi kanga huhdoh dinga Pakai in agon nam mite ihiuve. Pathen loupina chang hen lang, ibonchauvin, taona neiu tin kipa thu lhun u hitin, chule Christa sepai ihinauva i gal u koi ham heu hitin. Chukit le Pathen angailut nam mite, a-ochang tah houpi nam mite hiuvin, hiche jeh in jong Pathen thangvah u hitin. Date 9 nia Pathen in eihoupi nadiu, Pathen lhagao eivil nadiu jong, i ngah lai u chong chu, taona tah thon ngah u hitin. Ibonchauvin taona neiu tin, achaina ding ta. Phat chaina jong hi paipai ding kin tao chaina hin nei inge kating. Hiche chu i kikhendoh nau jong hung hitante. Kipa thusei in ibonchan taona na mang u hite.